ខ្ញុំព្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនៃទេពធីសំណាកាហើយសំណាកានៅថ្ងៃនេះអរខ្ញុំព្រះធ្វើសំណាកាបន្តស្ដាប់ប្រតិកម្មសាក់សីញ៉ែមអេនហើយបញ្ចប់ហើយនឹងផ្ដើមស្ដាប់ប្រតិកម្មសាក់សីដែលមានរដ្ឋនាម 2 ថ្ងៃនេះផងដែរក៏អញ្ជើញអ្នកចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកាថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកធានសម្រាប់សវនាកាថ្ងៃនេះកលាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រមសាលសវនាកានេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនាកានៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រគល់ដល់កលាមជីរួចហើយ សាក់សីដែលនឹងត្រូវមកផ្ដល់សក្តិកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកញ៉ាំអេនទៅថ្ងៃនេះដែរមានសាក់សីបំរុងមួយរូបដែលមានឋានៈនាម PTC W 860សាក់សីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផន ឬភាគីដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីណាមួយដែលត្រូវទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីបានធ្វើសម្បត់រួចហើយនៅចំពោះមុខលោកតាដំងដែកសាក់សីមានមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកម៉មរាធាសូមអរគុណលោកធាន បាទអរគុណហើយបញ្ហាទីមួយយើងបានទទួលព័ត៌មានថ្មីៗថាលោកមានបញ្ហា សុខភាពលោកកញ្ញាមេនដែលត្រូវអាចនឹងត្រូវទៅបន្ទប់ទឹកហើយបើមិនមានការៈដូចនោះមិនគឺលោកកុំអល់អីអីលោកលើកដៃទៅគាត់ជាសញ្ញាយើងនឹងអនុញ្ញាតឲ្យលោកចាក់ចេញទៅបន្ទប់ទឹកណាកុំឲ្យមានបញ្ហាសុខប៉ះពាល់ដល់សុខភាពរបស់លោកណាហើយបញ្ហាមួយទៀតគឺយើងបានទទួលនៅសិភើនិពន្ធដោយសាក់សីរូបនេះ បានផ្ដល់មកខាងអង្គជំរះរីហើយហើយលោកសុនរុនមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសូមចែកចាយជូនទៅភាគីដែលយើងបានកំណត់ធ្វើការបែងចែករីហើយអីមិននេះចែកជូនទៅភាគីរួមទាំងអាចារ្យក្រុមអង្គជំរះផងដើម្បីបានពិនិត្យមើលបានអានហើយនឹងអាចារ្យសម្រេចបញ្ហានេះដែលយើងកំពុងបានកំពុងបង្អង់ក្នុងការសម្រេចឬបញ្ហានេះ បាទហើយអរគុណព្រះជាតបតបនេះគឺសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោលនួនជាជំនុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោលនួនជាចុះថ្ងៃទី 20 ខែមេសាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលជាងកេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធ ចូលរួមនឹងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី 20ខែមេសាឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី 20ខែមេសាឆ្នាំ2016បានគាត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺខ្នងនិងឈឺចង្កេះរ៉ាំរ៉ៃអង្គុយយូរមិនបាននិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាឲ្យជំរះអនុញ្
ในวิธีน85ในวิธีนเตยขนงอวตกอองจุมเรอนุญาตเอาจุนจบจอดมุนชีจะรวมในตามนั้นกิจกรรมการสัมมนาปีงงายปีบรรทุกคุมขลุ่นมุ่ยทัดเอกรอมสารสัมมนาปีงงาย
តាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សម្រាប់រយៈពេលសប្តាហ៍ការពេញមួយថ្ងៃនេះក៏បៃបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សជួបប្រព័ន្ធសោទស្សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមបានកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការពីចម្ងាយក្នុងរំលងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ថ្ងៃនេះជាបន្តទៅនេះអំពីផ្ដល់វិការជូនទៅក្រុមសហមិត្តវិការពីក្តីដែលលោកនួនជាដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសម្រួលនេះដល់ហើយក៏សូមរំលឹកបញ្ជាក់ថាសហមិត្តវិ ແລະទាំងពីក្រុមគឺនៅមានពេលវេលាតែមួយវគ្គនៃព្រឹកនៃសកម្មភាពនេះប៉ុណ្ណោះសូមអញ្ជើញបាទតើមានការបែងចែកពេលវេលាយ៉ាងម៉េចដែរទេបើសិនជាបែងចែកពេលវេលាហើយត្រូវការប្រើប្រាស់ពេលវេលាចុងក្រោយយើងនឹងផ្ដល់ព្រោះបើសិនជាស្របគ្នានេះយើងផ្ដល់ក្នុងន័យថា ជាគោលការណ៍គឺខាងខៀវសំផនប្រើមុនប៉ុន្តែឃើញខៀវសំផនប្រើពេលវេលាតិចជាងហើយបើសិនជាលោកសម្រេចថាលោកមិនបន្តការតាំងសំណួរបន្តិចបន្តួចទីនោះគឺលោកអាចប្រើប្រាស់នៅពេលចុងក្រោយជាមួយនឹងក្រុមធម្មវិការពីក្តីខៀវសំផនក៏បាន Thank you, Mr. President. I'm not quite sure if it is correct that we only have one session left yesterday and started at 6:16 p.m. and then we had a 45-minute session after the break. So I think not only have the first session, but also the remainder of the fourth session yesterday. So ខ្ញុំពុកខាងយើងទទួលបានមកវគ្គពេលព្រឹកនេះហើយអាចបន្ថែម30នាទីក្រោយមកទៀតហើយជាគោលការណ៍ដែលយើងអនុវត្តកន្លងមកទាំងតាមសំណើសុំបកក៏គឺសំសួរ ហើយជាគោលការណ៍ដែលយើងអនុវត្តកន្លងមកទាំងតាមសំណើសុំបកក៏គឺសំសួរចុងក្រោយឥឡូវនេះពេលវេលានឹងគឺអាចយើងអាចនឹងពិនិត្យលើបញ្ហានេះបានប៉ុន្តែវាមិនហួសហេតុពេកដែលថាវាច្រើនពេកនោះទេប៉ុន្តែធួរថាតើយើងដោះស្រាយបញ្ហានោះដោយម្តេចពីព្រោះបញ្ហាគឺគាត់ទាមទារសំសួរដេញដោលក្រោយគេ Oui, bonjour, Monsieur le Président. Je confirme que nous avons l'intention de poser des questions aux témoins et je confirme également que selon notre décompte, la défense n'a pas utilisé l'intégralité de la session, d'une session hier. Si j'en crois les transcripts, la conscarcopie a commencé à interroger à 15h15, donc il y a quelques minutes supplémentaires qui seraient nécessaires pour compléter la session. Voilà ce que je peux vous dire à ce sujet, mais je confirme que nous souhaitons interroger au niveau de l'équipe de Khieu Samphan en dernier, comme à l'habitude. Oui, sauf erreur de ma part, ce témoin est prévu pour être entendu sur une journée. Je ne sais pas. Ce que je ne comprends pas, c'est quelle est la répartition du temps entre vos deux équipes. À quel moment l'équipe de M. Copé va-t-elle s'arrêter? À quel moment entendez-vous faire la conférence? Dans notre calcul, nous aurions 40 à 45 minutes du côté de l'équipe de défense de Khieu Samphan, ce qui voudrait dire que mon confrère Copé peut utiliser le reste du temps. Mais en dehors de la répartition, je parlais de la durée de la première session d'hier de mon confrère Copé, qui n'a pas été intégrale, compte tenu du fait qu'il avait commencé à 15h15, donc pas encore 45 minutes. Voilà ce que je tenais à préciser. En tout cas, je pense que deux sessions sont accordées. Je pense que deux sessions sont accordées. Je
Well, we have wasted 10 precious minutes already, so I will start to good morning, Mr. Witness. Let me skip a few subjects and let me go straight to the important matters. Yesterday, you said that you arrived as 21. There was some confusion about when exactly. Let me confront you with what the head of the photography unit, Kim Srang, said in his WRI, that is E3/7618, English ERN 00164444, Khmer 06664438, in French 06664441. He said the following: the photography team later got four additional people, including Nhem En. Nhem En came to work with him with me around mid-1978, about 6 months before Phnom Penh fell. Before that, Nhem En was in a children's team living with me. Another witness, another person who had worked in S21, said Sushti, said that he never even heard of your name. And Duik, in his testimony before the trial chamber, E3/7468, said that you were the son of an S21 staff member, and you were never allowed to take photographs outside. Now, there seems to be confusion from members of the S21 staff about when you came and what your role was. Could you please react to what I just read to you? បាទលោកមេធាវីបាទសូមគោរពលោកប្រធានតេតតងនឹងបញ្ហានេះខ្ញុំនិយាយឲ្យលឿនបន្តិចតេតតងមកលោកស្រៀងបាទខ្ញុំបានធ្វើការនៅគុកទួលស្លែងនេះនៅចុងខែ7បាទខែ7ឆ្នាំ1975ហើយដូចជាករណីលោកសុធីបាទលោកសុធីនេះខ្ញុំស្គាល់ច្បាស់ណាស់បាទបានថាស្គាល់ច្បាស់មិនលោកសុធីបើនិយាយសពថ្ងៃគាត់ប្រៀបធៀបទៅនឹងរដ្ឋបាលគាត់អ្នកកម្មបញ្ជីអ្នកទោសចូលអ្នកទោសចេញអ្នកសម្លាប់ប្រមាណអីបានលើគាត់ទាំងអស់ ຈັ່ງຄືຂ້ອຍບາດມາຖືດຳເນີບາດຊ່ວງການໄປວະລີຄ້າຄ່າອົງການກອດອັນເຈີຍຂ້າງກອດຄ້າໄປຄ້າກອດອັນເຈີຍຂ້ອຍຈັ່ງຖ້ານັ້ນປະທິນບັດຈາປະທິນຂ້ອຍບັດຢູ່ແດ່ລູກມີທະວີປະໄຕອໄວແດ່ຄືສະໄຂກຳຫຼືສໍາລັບບໍ່ໃຫ້ດອກຄ້າຍກະຫົມນີ້ຄືຂ້ອຍຍາມເອັນຊຸບານະຊ້ອມໃຜ່ມួយບາດຕັ້ງສໍທີຕັ້ງຕົມເມງຕັ້ງຕະຫຸຍນຽນາໄດ້ຖືຈໍຈໍລະນານະກົກໂຕສໄລນ
So summarizing quickly, the suggestion of these witnesses implied in the statements that you had a minimum role in the photography unit is incorrect. But, Lung Mi Thuy, with that tone and gang in a crumb chiang thought, we mean it up a moon yet. Jung Peter Kate, tap Kate of Anka Tanku, Kumin Pale, but Min Pale Gate. So, by the thought of Kuku's line, Min Kaja Tank Cockney, Junka thought pay you, Junka thought pay tonight, Junka thought room with Nick Manjukan at Tony Chanam with one Pomorchis some Berm, Nito Cholson, Baum, Kuchanam, the Jojan Gay. Jungta, Rung Kota, Yana Yanku, Peter Kate, Kumin Pipe Night. Tim Will Taru. ទី 2 ទីគូផែនទីបាទផែនទីសម័យនោះគឺខ្ញុំគូចាប់តាំងពីមុំ 3 ចាប់តាំងពីចុងស្រុកឥសានមកទល់យុគភាគនេះនៅតាញ់នីនិស័យកននៅលោកយីងនៅ
ăn da cứ trong cung phan ti chứ tha phía cái chùm bóng cứ chán bạn Thank you and sorry for interrupting, but I only have limited time, so I would appreciate it, in your statement and also in your other interviews with journalists, you said that you used to go to Khmer and that you also used to take photos at the Prey Sar location. Is that correct? I looked at Khmer location. Is that correct? I looked at Khmer location. Is that correct? I looked at Khmer location. Từ thoát phơi bật rụp đối với này tập cách nhận được preso này cứ chia menu của phép tp bạn tí mỗi cứ nhận để xong bạn nhà em lúc ra thầm nu ở bán hơi loi tọt mà thầm nu tới khay khay tới bán hơi nè còn là thà thọp đây từ thọ rụp nơi preso đây được tiếc cả nốt thà thọp cứ chia chầm loi tọt chọp hơi và mình tập nuôi ai xin giết nên đang xua thà từ thơ ca ai tiết nên cái đang xua chẳng thì mỗi bà tệ chở rắc phong thì bí vì đồng rơi ca là phiệp chạm bách như ca kích ở bọc hàng bà chạy kỳ tế nên này vì dụt xa rồi có vị thị xa nông ca xua đánh đáo tạm phai tù lá ca rồi bọc phía kỳ dụ lệ tế bà chị ca trăm tay lùng mịt vì rừng bất khi bà tệ thọt nơi xoa phê នៅពេលសមមេដាក់ជីកង់ទៅថតជារៀងរាល់ទឹកក្នុងមកទឹកថតម្ដងThe prisoners who were sent to Prey Sar អ្នកទោសដែលគេបញ្ជូនទៅព្រៃសរតើពួកគាត់នឹងត្រូវបានគេថតរូបនៅភ្នំពេញឬក៏គេយកគាត់ទៅថតរូបនៅព្រៃសរតែម្ដងបាទលោកមេតាវីរឿងនៅថតទៅព្រៃសរនេះគាត់មិនមែនជាអ្នកទោសទេក៏ប៉ុន្តែគាត់ចោទគេថាពួកគេថាអតិសម្បនណាបាទអតិសម្បនហ្នឹងមកថាជាឆ្នាំទី2ទេបើសិនណាជាពួកហ្នឹងយកទៅព្រៃសរអត់កែគេចាប់មកទូស្លែងវិញសម្រាប់ចោលបាទអាហ្នឹងអត់មានជាគុកទេបាទគឺជាកន្លែងធ្វើស្រែLet me read a quote to you from Nhem En Samrang របស់ញ៉ែមកំស្រេង And then I will ask you whether you agree with him yes or no. ឲ្យលោកឆ្លើយតបតើលោកយល់ស្របជាមួយគាត់ឬក៏ក្នុងឯកសារ Bumboy, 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 Bumboy,
reason I know is because I made some damaged photos and then had to extract those names and then followed up and photographed them at Prey Sar. And of course, do you agree with this statement of Nhem En Srang? Look, you stop your mood, your mind about Nhem En Srang, that it is. But Nichi car from train, my new Nike, but that look me to be a tattoo. No, look, you put down your high canoe, I come string, make them string, I come string, was string, I got bad. But I, Panya, the only the chum, that mutter, which you carpet, but I know, look me on the pit, which mutter hoi. Hui được nè, mui son sóc, mui hui thừa sài, nước hai hui thừa sài. Vận tải hui nó còn kê sập chào đấy. Vận tải cá thọ rụng nó cứ chuồng cá là nghĩa tô thằng ông phe chăn cứ vô mà tam rụng chặt.
កម្មកតអត់មានទោសរីរីថានេះជាប់បបែកកលខ្មាំងហើយយើងធ្វើការបាក់បែកសម្ភារៈក្នុងរោងចក្រអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែជាការពិតបាទជាការពិតប៉ុន្តែអ្នកថតរបស់គឺភាកច្រើនថតនៅនោះទេតិចណាស់ដែលបញ្ជូនទៅទូស្លែងជាកម្មាទុយទុយតិច Do you know how many were photographed in Phnom Penh and how many weren't? បាទ លោក មេ ទ្វី នេះ បើ ខ្ញុំ និយាយ ការ ពិត នៅ នៅ សាវនាការ អន្តរជាតិ ថ្ងៃ នេះ វា ជា រឿង ពិត ការ ថត ជួង កាល អ្នក ទោស ដែល ដឹក មក ទួល ស្លែង យើង សម័យ នោះ ក៏ មាន ដល់ 6 7 ភូមិ ភាគ ដូច នេះ ភាគ ច្រើន ដល់ បាន ថត ទេ បាទ ថត បាន តិច ណាស់ គឺ យក ដឹក ទៅ វាយ ចោល តែ ម្ដង បាទ អា ខ្ញុំ យក អស់ ប៉ុន្តែ ក៏ វាយ ចោល នៅ ណា មិន ដឹង ថា ដឹក ច្រើន ណាស់ បាទ ដូច ជា ភូមិ ភាគ បច្ចឹម ភូមិ ភាគ បយប នេះ អដី បូ ពី អេសាន ជាង មក អដ មក ដល់ ចឹង ទៅ អ្នក ទោស ចូល មក ច្រើន ក៏ ប៉ុន្តែ ភាគ តិច ដែល បាន ថត បាទ bơ tam thọt 120,000 na tmeung ani chi ka pật khnyom ot pro khnyom ban laung svat mok talaka ai keu khnyom ot nyi ka hok ai ba chi ka pật well let me read another quote khnyom som an le samrang moi tiet keu je samrang ti 2 robos kum sreang about this situation of people who were sent to praisar whether they were da ke bnchun teu praisar hai thot ruk ruk ko mon thot ruk no kot ban nyi tha that same WRIE3/7639 English 0001 6271 0001 describes an incident ក៏បានយាយដូចតទៅនេះគឺថាគាត់បានរៀបរាប់អំពីហេតុការណ៍មួយគាត់ថាថ្ងៃមួយនៅពេលដែលខ្ញុំកំពុងតែវិលរុកថតគឺថាវិលរុកថតទៅរីតេកនៅពេលដែលខ្ញុំស្នើសុំថតរុកឡើងវិញនោះគឺថាគាត់បានរៀបការបានរៀបរាប់អំពីហេតុការណ៍មួយគាត់ថាយកទៅថតរុកនៅវិលស្រែសុំបញ្ចប់ការដកស្រង់ He seems to suggest that also the people who were brought in at the rice fields. ពេលណាថតហើយជួងកាលអ្នកទោះអត់សំខាន់តែពេលថតហើយគឺយកទៅបាយចោលប្រោយអត់មានយកទៅពីសរទេយកទៅបាយចោលតែម្ដងនឹងវាយចោលណាប៉ុន្តែកន្លងមកបាយចោលនៅជុំវិញទួលស្លែងវាអស់កន្លែងកប់ដូចចឹងទៅឲ្យតែថតហើយគឺ Let me turn now to that topic of you taking photos as you did yesterday. គឺលោកបាននិយាយយូរអំពីបន្ទប់ធំមួយ Can you just wait a second, counsel? Just because you're using the book now, I think we should make the decision. Uh,
have other parties had I've scanned it. And I agree it's relevant, prima facie is relevant. Have other parties had the opportunity just enough to give a comment on admission? Judge Benson, we have no objection to admission. Any comment from the co-leaders? Nous n'avons pas eu le temps de regarder l'ouvrage. Je vais être très clair. À première vue, ça ressemble à des déclarations antérieures du témoin. Donc, ដែលថាភាពចាំបាច់នៃការពិភាក្សាដេញដោលហើយមានភាពបន្ទាន់ដោយសារការប្រើពេលវេលាដែលភាគីស្នើសុំដល់ពេលទៅសួរដេញដោលដល់ចំពោះសាក្សីរូបនេះដោយផ្អែកលើមូលដ្ឋាននៃឯកសារភស្តុតាងដែលខ្លួនបានស្នើសុំហើយដោយសារឯកសារនេះបន្ទាប់ពីមើលបឋមពីភាគីពាក់ព័ន្ធឃើញថាมันមានភាគីណាចំទាស់ទេដូច្នេះអង្គខ្ញុំរះសម្រេចទទួលយកឯកសារសិភើនិពន្ធឡើងដោយលោកញ៉ែមអ៊ីនដែលជាសាក្សីរូបនេះ ជាឯកសារភស្តុតាងដាក់បញ្ចូលទៅក្នុងសំណុំរឿងតាមវិធានដែល 89 So I was describing to you the way photos were developed in those years. You took a training course in developing photography, you testified. From this little roll from the camera, taken out of the camera, and then together with chemicals in a dark room were being developed. Where exactly did that happen? But, ខ្ញុំ បាន ទៅ សួរ អ្នក នៅ ផ្ទះ រាល់ ថ្ងៃ នេះ ថា លោក ស្រី ក៏ ចូល ផ្ទះ ត្បូង មាន ខេក ដែរ ផ្ទះ នឹង ថា ស្វីល ត្រឹម ជង្គង់ ថា យោធនៈ អស់ ហើយ ថា ដុត ចោល អស់ ហើយ អញ្ចឹង ថា តេតតូន នឹង ការ លាង កន្ទប់ ងឹត នេះ គឺ ខ្ញុំ មាន ផោះ តាំង ទាំង អស់ ទៅ កន្លែង ខ្ញុំ ធ្វើ ការ ទៅ កន្លែង ខ្ញុំ រក្សា ទុក កាល នោះ ម៉ាស៊ីន ថត ប្រហែល ជាប់ ជា 500 គ្រឿង ទាំង ម៉ាស៊ីន ថត កុន 18 មីលីម៉ែត្រ 16 មីលីម៉ែត្រ 35 មីលីម៉ែត្រ និង ម៉ាស៊ីន ថត តេតតូន សូម លោក ចាកំ សូម ម៉ាស៊ីន ថត តិច បាន នៅ ថត រូប ថត ម៉ាស៊ីន ថត And while you go through your papers, Mr. Witness, let me continue my question. You described a house 200 meters from Tulsleng. Which street was this house? You still seem to know. And what's the number of that house in that street? But look me to be John the Miller like a bad potato, Nusanaka, Yum, or Chubak, or Scott of Tehum, Tukan Tit. I scored a lion, Toby Lutus oil of Haja has a mighty man. You keep count the beating tea, be ten a mile. But Nitong Nankamra, Rolex,
ยาสกาบ่ฮาละมองบ่ជប៉ុនបាទនេះតេតតងនឹងស៊ីនថតឥឡូវស៊ីនថតសំងាញ់នៅខ្ញុំបាទនៅខ្ញុំខ្ញុំរិះសាទុកខ្ញុំកប់ទុកច្រើនណាស់ស៊ីនថតប្រហែលជា 5 ហើយលោកស្រីចាំប្រាប់សំណួរឲ្យលោកឆ្លើយមិនទាន់ចំអត់ត្រូវសំណួរសោះនេះលោកនិយាយច្រើនមិនអត់ត្រូវសំណួរវាអត់មានហើយបាយយ៉ោចឲ្យដល់ការស្វែងរកការពិតទេគេសួរថាតើលោកស្គាល់ទីតាំងកន្លែងថតរូបផ្ដិតរូបហ្នឹងច្បាស់លាស់ទេលេខផ្លូវលេខប្រមាណផ្ទះលេខប្រមាណតើលោកអាចឆ្លើយបានទេផ្ទះលេខប្រមាណផ្លូវលេខប្រមាណបើលោកដឹងលឹងឆ្លើយថាដឹងលេខប្រមាណពីមុនហ្នឹងប្រមាណហើយឥឡូវហ្នឹងលេខប្រមាណបើសិនជាលោ
ຫນຶ່ງຕິປີເວຍັງໂດວິວັດສັງຄົມວິວັດຄັງນະຫັ້ນເລີຍເວຍັງມັນອາດຈະກຳນົດເລດຍັງເລດຊັດໄງມັນດັ່ງຈະເລດປີມົນຫຼືກໍສອບໄງເວມັນໂດຍຄືນະອະຍາທໍລະບາລະບາລະຊະນະຊີດຂອງໄງນະກໍກົກກົງອາໄສຍະທານລຸມເນືທານຂອງພົນລອດມັນບານພ້ອງລູກເຖີນຈະອະອະອະວິບາດລອງສົກລູກອາດຍົນບານໃຫ້ວິບັນຫາສະຖານະພິບສົມໄປຈະຈົນບັດນະກໍກົກກະດອງອາດບານພັ້ນ ប៉ុន្តែលោកសុំឆ្លើយតបនឹងសំណួរដើម្បីឲ្យត្រូវសឹងសំណួរស្ដាប់សំណួរថាគេសួររឿងអីឲ្យឆ្លើយរឿងហ្នឹងនិយាយរួមភាសាតឡាកាគេហៅថាសួរអីឆ្លើយហ្នឹងណាកណ្ដាយើងនិយាយទៅវាបែកសាច់មែនទេវាអត់ភាពចាំបាច់ព្រោះគេអត់ចង់ដឹងទេអស់ហ្នឹងណាហើយបើគេខាងភាគីចង់ដឹងគេនឹងសួរបន្តទៅទៀតហើយណា លោកអបិតកបេតាំងគាត់លោកចាំហ្នឹងលោកចាំសំណួរទេគេសួរពីអាស័យឋានផ្ទះលេខប្រមាណផ្លូវលេខប្រមាណណាបាទសូមជម្រាបលោកមេធាវីតេតតងកន្លែងខ្ញុំធ្វើការសប្ងៃក៏មិនដឹងផ្ទះលេខប្រមាណដែរហើយក៏មិនដឹងផ្លូវប្រមាណដែរប៉ុន្តែខ្ញុំអត់បានមើលលេខប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងកន្លែងខ្ញុំបាទខ្ញុំស្គាល់ច្បាស់ហ្មងបាទវាស្គាល់ច្បាស់មិនអាចកន្លែងបានកន្លែងខ្ញុំដិតរុខថនហ្នឹងបាទ Is it street 360 or street 350? And in this house that you said you and the others developed the photos in a dark room. Were all the negatives subsequently kept in that house? Not only the negatives that you were working in, but all the negatives of the photos that had been made, S21. Is that the house where the photography unit kept all the negatives? បាទលោកមេធាវីតេតតងបញ្ហាស្វីលជាងថតមានដល់6នាក់ជាតបកិច្ចរបស់បុគ្គលម្នាក់នេះគឺអ្នកណាថតអ្នកណានិងលៀងនិងអ្នកផ្ដិតអត់មានពាក់ព័ន្ធគឺរក្សាទុកមកលុកអត់មានពាក់ព័ន្ធអ្នកណាទាំងអស់ចឹងថា6នាក់គឺមាន6បន្ទប់ហើយស្វីលគឺអ្នកណាថតនិងអ្នកទុកអត់មានចំណុចច្បល់ទាំងអស់ So are you saying now that the negatives were not kept in that same house where the photographers developed their films? Just to be sure, Mr. President, I would like to show the witness again. He's still from his German documentary, The Anker. From E3/3085R. Stills yesterday. Still
showing negatives and would like to show this photo to the witness and ask him whether he recognizes these negatives of not the actual people on the photo, obviously, but the negatives as such. But I would like to ask him whether he recognizes these negatives of Phil. Are these similar like the negatives that you had in your hands back in the time you worked at the S21? But look at the Lumitavi, Now let me move a bit in time. Is it correct that you are doing? We're one of the very last persons to leave S21 and to escape S21 on the 7th of January 1971, no time from being arrived. Hai mong bay da siel khom bat chen pi tu slaing kat tang san tut chen ban se tika dong te do bai chan chi ka pet mi tam phlai jeung mo bai chan ni ba. And did you see indeed Duik leaving together with you? Chi ka pet no ta ta lok ban khoeng tha Duik ni ban chak chen tu chmuoy nang lok dai ruom tiang bokkaluk so 21 tiet nung ban chak chen damna ruom khne dai rue ot te. But lung mi tivi chi ka pet ngai chen ngai 7 mekra nang keu khom bat kat tam sathan tut chen to tam thu chpung sathan tut chen mau ban ruom damna chmuoy kong kamlang tob os nu son sok song 21 ko pon tae chai don thu damna mro baik chan baik khnia baik pek kral. Now you said yourself that you lok ban chlai ta khlun lok ptoal ne left and escaped with nothing in your hands. Is that correct? Before I come to my questions, how it's possible that you still have those cameras that showed that the court didn't take anything with you, how you subsequently detected all those cameras that you said were used at S21? Lok ban bichia ai tha ni ku chi machine thot dai lok ban prap pras no so 21 inchang ai lok cha cheng tok ban dai te som lok bichia bitik me bat lok me tvi lok prathean mun khom bat cheng pi krom phom peing teu khom ban kop dai liak bat kop dai liak nung ku khom bat liak chi chran machine bat pantae khoeng ma kalai ni pi kalai ni koh yo bat chang tha khom ban risa tok chi chran aik san mo to sop ngai nung tae mdong bat ne sol bat doch ne dai khom bat yo te tam khluon tae saphoe muay kbal bat giờ phải đi kiếm tiền sốc chân đó bạn mà các ba cốt tại tam luôn xong rồi mình chỉ luôn cho tự ruột bị thua bị
Now just to be sure, you didn't see Duy or any other staff member carrying with them files from S21, photographs, or the negatives. Is that correct? But look, Mr. V, Pinuk mean Nina, you eight band, but mean tie, Kun Yo, the time for my genome, take a plume, by not pay down the banana, the two wings on the soap, but that's eight or the off. But that's a clue to take the off near. Look at him, Devon, the car, I'm okay. I'm pulling me grand. And now, Mr. Witness, I'm coming to my most important question to you is the following. Are you in a position to explain why it is back in 79, especially now, and also in the years before, around 5,000 negatives. 5,000 photos in negative were found. Maybe now a little bit more, but roughly that number. Do you have any idea if indeed it is correct what the prosecution is arguing about 12,000 or 15,000 prisoners? Where are those 7,000 negatives? Are you in a position at all to be able to explain this? But I feel that but look, Mr. V, then we check up it. Go up and tie or you post it hot, then some mighty torn, you can go to slide and go. Bokyum get to Junka, it's sarin clone, but it's sarin clone. Rope taught me like the kind of munching, go up and tie Junka to look at your toe. Look at some. Junta, check up it, you can't tell about ties, feel but charming, but tie you book him, then it's hot, good sat up there. Junka's feel a kind of candy cheek and not pump peak and not a bonnet and something to look at some you took. But is it correct that you are now speculating that you don't really know if they have existed at all? ស្វីលីខ្ញុំធានាថាមានប៉ុន្តែការរសាទុកសម័យនោះដូចខ្ញុំយល់ខាងដើមអញ្ចឹងសូម្បីតែកតុកខ្ញុំនៅធ្វើការពេលដែលថ្ងៃ7មករានេះវិជាប្រកាសចូលទៅនៅវិញក៏ថាស្វីលក៏គោកប៉ុន្តែខ្ញុំសួរគាត់ថាយុទ្ធចោលអស់មានផុសតាមម្ចាស់ផ្ទះនៅរងថ្ងៃតែម្ដងបាទដឹងជាសល់នៅសល់កលៀតណាខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែស្វីលច្រើនណាមានតែ 5,000 Mr. President, allow me to at least finish the subject. I have a few questions. Thank you, Mr. President. Can we have a year-end reference for that? Because my recollection of what the witness said is quite different, that he was talking about the number of photographs he took.
French and Khmer and is French 001627400 and Khmer. I will be giving you some. Ask the question differently to avoid Is it correct that the photography unit rather took about 2,000 photos? លោកមីតាវីដូចជាអត់ពិតទេបាទបានថាអត់ពិតប្រខ្ញុំសរុបតែឆ្នាំ1600ចុះសិបបិលនេះទោះថត់ច្រើនណាស់ច្រើនមែនទែនហើយលេខដូចប្រាប់លោកវិធានថាលោកមីតាវីថាលេខដាក់វាលេខ1លហូតលេខដល់មី5រយលេខខ្លះដល់មី6រយដូច្នេះលេខនឹងដាក់ថាក្នុង 1 ថ្ងៃអ្នកទោះចូលប្រមាណអញ្ចឹងលោកស្រៀងគាត់ថានេះអត់ពិតទេអត់ពិតច្រើនណាស់បាទរូបថតគ្នាប្រមួយអ្នករកពេលសម្រាប់ញ៉ាំបាយបានពួកបាយបានច្រើនបាទ ប៉ុន្តែការបាត់បង់ខ្ញុំមិនដឹងប៉ុន្តែការថតនោះវាលើសលុកនឹងការពលកម្មវិធីធ្វើធ្វើម្នាក់ម្នាក់ធ្វើស្ទើរតែ24ម៉ោងឆ្នាំ1600រួចចិត្តពលនេះទោះចូលរាប់មើលអ្នកប៉ុន្តែការថតវិតិចដែរប៉ុន្តែយកទៅស្រាប់យកឲ្យច្រើនបាទ 3-4 ពាន់អ្នកមិនមែនទេច្រើនណាបាទស្វីលកូឡើងត្រឹមជង្គង់ហើយមាន 5000 អ្នកណា Since I don't have any more time, let me ask you a final question. I'm unfortunate that I'm cut short. But 5,000 negatives, 5,000 biographical records, 5,000 photos, about 4,000 confessions in the new OCIJ list. Thank you, Mr. President. I'm not sure if you can see the difference.
ហើយលោកនឹងផ្ដល់ពេលក្រោយដោយលោកបានធ្វើមិញអញ្ចឹងណា Fine. As I said, the quote about 4,166 confessions, I believe, is directly chanted from the chanter that you have quoted extensively in the judgment. And 5,000 negatives. ฟิลจํานวน5ปอนด์จํานวนนี้คือในโลกเคยในกรุ๊ปออนไลน์ทั้งอ้อในក្នុងสํานวนนี้ Thank you, Mr. President. Good morning, Mr. Witness. My name is Dale Isaac. I'll be asking you some questions this morning. Possibly for a little bit this afternoon. I want to go back first to some questions about your personal background. Stated in your interviews that you joined the revolution when you were about 11 years old. How old were you when the Khmer Rouge provided you with a gun? លោកព្រះញ្ញាអន្តរជាតិសូមគោរពលោកធានជាការពិតក្រោយពីនរោត្តមរណុលសម្លៀកព្រះអង្គម្ចាស់នរោត្តមនុស្សចេញពីរាជបល្ល័ង្កខ្ញុំបាទបានចូលធ្វើបដិវត្តន៍នៅឆ្នាំ1965បាទថ្ងៃ21ខែប្រាំឆ្នាំ1965ក្នុងនោះគឺមានបងប្អូនខ្ញុំ5នាក់បាទចូលធ្វើបដិវត្តន៍គឺខ្ញុំបាទស្ពីកភ្លើងបាទ ស្ពីកភ្លើងមែនបាទស្ពីកភ្លើងមាត់ចែកបាទភ្លើងមាត់ចែកហ្នឹងវាមានសំណាក់ថាឲ្យតែសម្រាប់សំណួរហ្នឹងយើងប្រាប់ហើយស្ដាប់សំណួរឲ្យបានឆ្លើយតបភាពចាំបាច់ទៅនឹងសំណួរបាទហើយណាកាលណាលោកឆ្លើយហៀទៅវាអត់ភាពចាំបាច់ហើយខាតពេលផងហើយសម្ពាធបន្ទុកនៃសំណួរវាអាចពាក់ព័ន្ធនឹងដាក់បន្ទុកលើលោកបន្ថែមនេះយើងគ្រប់គ្រងពេលវេលាបើមិនគ្រប់គ្រងពេលវេលាមិនបានទេគឺលោក នឹងមានសម្ពាធតឹងតែងណាក្នុងការឆ្លើយតបនឹងសំណួរដ៏មានបច្ចេកទេសនៃនីតិវិធីតាមផ្លូវតុលាការនេះហើយអ្នកដែលប្រជុំនឹងការលំបាកនឹងគឺលោកទេយើងសង្ឃឹមថាលោកស្ដាប់សំណួរឲ្យបានហើយឆ្លើយតបកម្រិតត្រឹមតែពេញលិញសំត្របឆ្លើយតបនឹងសំណួរនឹងបានហើយ You referenced a gun called a mariette. Can you describe for us what that gun is? Can you also tell us, were you part of a children's unit when you joined the revolution? And did all the children in your revolution in your unit have guns? ហើយបើនៅក្នុងកងកុមារនោះតើកុមារដទៃទៀតនៅក្នុងកងរបស់លោកនោះមានអាវុធដូចលោកដែរទេ បាទ លោកមិត្តវិ តេតតងបញ្ហានេះខ្ញុំបាទបានចូលរួមក្នុងការតស៊ូនេះក៏ភ្លើងគឺម៉ាក់ម៉ាត់យ៉ែត បាទម៉ាត់យ៉ែតហ្នឹងគឺខ្ញុំមិនចាំប្រទេសបាទជាអាចមិនអាឡឺម៉ង់ទេរូម៉ានីនឹងជួយបាទតែ៣ប្រទេសនេះបាទប៉ុន្តែដែលការចូលរួមនោះគឺខ្ញុំបាទចូលរួមមួយបងៗខ្ញុំដូចនេះ ក៏ភ្លើងនេះគឺបើនិយាយឲ្យចំទៅដែលខ្ញុំបានមកគឺខាងស្វែងនោះគឺថាវៀតកុងបាទកថាខ្មែរខាងជើងនៅវៀតណាមគាត់បានចូលមកគឺតាមមករយៈតាមអ៊ុំហ៊ូយុននិងអ៊ូហ៊ុននឹមម្ដងទៀតខ្ញុំតែម្ដងបាទ And my other question was, and we're talking here about the period after you joined the revolution, before the war ended on
បាទលោកមេលោករេញ៉ាមានបាទក្នុងកុមារហ្នឹងគេថាកុមារណាសេរួមរូបជាតិកម្ពុជាបាទក៏ភ្លើងមានការរបិនមានមតិយ៉ែតមានតាមសុនមានអ្នកកាន់ភ្លើងផៃជាសាម40នាក់ដែរបាទក្នុងរួមមួយកងតបឆ្លប់ទាំងអស់ក៏ភ្លើងនេះគឺបានមកពីអង្ការបញ្ជូនមកពីខេត្តកំពង់ធំមកពីគេថាហៅកាជាដងកដាបាទនេះជាការពិតបាទ And last question on this subject, what were the age of the other children in your unit? ចុះតើកុមារដតីទៅទីទៀតនោះនៅក្នុងកងជាមួយនឹងលោកនឹងមានអាយុប្រហែលអាយុប្រហែលដែរបាទអឺអាយុមិនជាលើខ្ញុំប្រហែលហើយក៏មិនជាក្រោមប្រហែលដែរបាទភាគច្រើនគឺសកលសកលគ្នានឹងបាទនៅក្នុងកងកុមារនឹងគឺភាគច្រើនគឺប្រចាំនៅសមរភូមិស្រុកកំពង់លែងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងហើយអាចជិះទៅដល់ខេត្តកំពង់ធំស្រុកសន្ទុកមួយទៀតបាទ Thank you. Council for Nunchea has asked you some questions about your trip to China. I want to try to clarify something. Regarding what you did when you first returned from China in June 1976. And you were referring here to the period after you first returned from China. And you said, quote, after I arrived in Phnom Penh, I didn't go yet to work at S21. I was at the office of the Chief of General Staff, moving around to take photos. Question, what did you do after you arrived in Cambodia? I stayed at the General Staff of Phnom Penh in Monabong Hospital, which you identified as P98. At that time, I started to set up a printing shop to publish newspapers. A question. Who was your chief then? Answer. I had two chiefs. One was Thapong, who was a special agent of Pol Pot, and another person was named Noon, who was close with Son Sen. What was Noon's role? Answer, according to Ankar, they called him City Messenger, end of quote. And you then asked 2 pages later how long you worked near the Monabong Hospital after returning from China. Your answer was maybe only 3 to 4 months. It was the windy season at that time, so it was perhaps November and December. I ask you this, does that refresh your memory, Mr. Witness? Was there a period after you returned from China where you worked at an office near the Monabong Hospital before being transferred to S21? Look, Brenya, Chica Tramtra, but Pro Kakumau Pitichani,
môn đường châu xong phải mua hai chiếc pel thọt chỉ chả nữa cứ được trong pon này mình off chỉ chán pe và chỉ chả nữa bạn chấm lao địa can với cái ca tâm tư bạn tâm tư. And during this period, you were working at this office near the P98 Monavon Hospital. Who were you reporting to, and what was your primary assignments? What were you doing? But look, the Andrajit, this is the kind of ភារកិច្ចខ្ញុំគឺការងារដូចជាការងារច្រើនដែរជាពិសេសនំសាបាទនំសាគឺនំសាពីពេទ្យនិវងពេទ្យនិវងមែនជាពេទ្យទេបាទក្នុងគឺពោការងារពេទ្យកងតបក៏ប៉ុន្តែជគុកមួយទៀតបាទហើយនំសានេះគឺការងារដែលពិសេសគឺយកឯកសារទៅតែខ្មៅបាទទៅថាពេទ្យឈួតតែខ្មៅហ្នឹងហើយការងារជុំវិញហ្នឹងគឺជាពិសេសគឺសារសំខាន់ៗគឺខ្ញុំនិកាន់ទៅតែម្ដងបាទមានចុះហត្ថលេខាពីពលពតចុះលេខាពីអ្នកនំអញ្ចឹងនោះគឺ And during that period, when you first returned from China, did you begin going on trips to the provinces? How often did you go on trips to the provinces, to the zones, to take pictures? Was it once a month? Was it more often? Was it less often? Can you tell us how frequently you went on these trips to the zones with Khmer Rouge leaders? Can you tell us how frequently you went on trips to the zones with Khmer Rouge leaders? បាទជាការត្រឹមត្រូវលោកព្រះញ្ញាការចុះចោបខ្ញុំជួបជម្រាបលោកលោកប្រធាននិងព្រះញ្ញាថាពេលវេលាទី1ការងារស្នូលគឺទួតឆ្លែងបន្ទាប់ពីការងារស្នូលគឺពេលដែលចាក់ទំនេរគឺជួនកាលទៅតាមភូមិភាគទៅតាមតំបន់នានាគឺមិនញឹកញាប់ជួនកាលពីខែម្ដងបីខែម្ដងវាអត់ទៀងដូច្នេះតាមតែគណៈប្រតិភូអន្តរជាតិប្រទេសផ្នែកសង្គមយងគុំនេះលោកកុំនេះនៅអឺរ៉ុបដូចជាប្រទេស Who assigned you to go take these photographs on these trips? And what were the photographs used for? ចុះទៅថតរូបអញ្ចឹងតើរូបថតទាំងអស់នេះគេយកមកប្រើប្រាស់ក្នុងគោលបំណងអ្វីដែរអូខេបាទលោកព្រះញ្ញាជាការត្រឹមត្រូវការមកប្រើប្រាស់នេះសម័យហ្នឹងមានដូចជាជំនាញហ្នឹងមានកាសែតបដិវត្តន៍មានទស្សនីយបដិវត្តន៍ទងមួយទងពីរទងបីទងប្រាំហើយយកមកប្រើការងាររដ្ឋបាលតាក់ទងនឹងមុខងារសាធារណៈរបស់ខ្មែរក្រហមតែម្ដងគឺច្រើនណាស់លោកព្រះញ្ញាវាការប្រើប្រាស់គឺជាប្រធានបទមួយសម្រាប់របបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនឹងអាចបញ្
Mr. President, with your leave, I'd like to provide to the witness at this time document E3/9295, which we believe to be a monthly magazine from the Democratic Kampuchea regime, to see if the witness can identify. What I've presented with you, presented to you, Mr. Witness, is some of the pages from a monthly publication or magazine, can you look at this and tell us if you remember this magazine and whether this is one of the magazines that photos you took were used for? And who was it that published this magazine? សូមជើញក្រោកឈរ